Kamini Duari Mohan Jamatia mungwi khoroksa takhuk paralyze wngwi tabuk thongoro kwlaijak. Bisi chini romwi rang puisa kwrwi wngma bai kaham khe sakam phunugwi manya, aboni bagwino thongoro kwlai tongnani nangkha takhuk Duari Mohan Jamatia. Paralyze wngya swkang o takhuk mangso phalwi nukhung chalogwi tongmani, phiya ba tabuk khe belaino khairokma singsa khe rang puisa kwrwini bagwi thongoro kwlaiwi ma tongjakha. Takhuk Duari Mohan Jamatia no chubachu rinani bagwi koikha bo. Dara, nwng bophoro tamo wngkha nini, bemar tamo, bomo hai khe wngkha? O, ani de. Ang wngmani bas balokha prai 5 bosor kakhana twrwk twrwk wng tei choliya wng tei rang rok bo kwrwi kha khe naijakmani wngkhe tuktak hai bebsa rok khai choli tongba. Khe kisa naijakmani paralyze hwnjago, hirom yaro. Ageo no kisa kisa wngwi tongkha? Prai 7 bosor rok se kakhana. Oh. Wngmani khe bari sokma khe ta 3 bosor kakhana ta. Ta khe bar sugwi kwlai khe ta nogo na? Oh. Yak rok ko. Pengwi thangwi sokoi manliya. Yathai rok kono tei sokoi tongmani. Yakung gumi ya tana? Ayang khe kisa mai khok tongmani kisa sokoi mani. Ekdom choliya. Nini mung kha? Ani mung khe Duari Mohan Jamatia hwnjak. Bo kami o bo? O Jura, Jura kami. Jura kami? Jura kami. Ponchayat, ponchayat borok nung ponchayat? Ponchayat khe, Twima ponchayat. Twima ponchayat. Nwng mwswk khlaiwi aswk jora bemar wng tongkha, nono kebo tiro chuba phaikha koisukon? Kebo chuba phainai joto? Chuba. Tabswk jora? Tabswk jora rok. Phainai, phainai rok bo kwrwi, kebo chubanai rok kwrwi. O takhuk bukhuk rok hai kisa masa rok rok bai. Takhuk bukhuk rok? Oro ni gana gini takhuk bukhuk rok hai. Bo kisa bo kisa rok khe koboi oro Khumulwngo hirom oro naijak kha ta. Kisa naijak mani paralyze ni bo balok kha mani. Hamani tukma hisab ta. Nini boyes bwswk wngkha na? Ani? Boyes 60 rok wngkha na. Bosor wngkha na? Nini chwrai rok khorok bwswk tongmani? Chwrai, chwrai kwtham, o chwla kwtham bwrwi masa tong. Songsar ekdom sukya na? Nwng ajiya kha nukhungo sukya. Nwng rang puisa rok aji, nwng si ajo na age? Ang ni tokta hai ko bebsa rok khlaiwi. Khe walai tongmani ta. Khe nok rok khe bo kaha khe nwng kwrwi. Nok rok wngkoi manya khe sorkar o manai manai hinwi sajago. Nok manya. Waini bai tong ko nini phaikha phaikha hinwi sajago. Khe ono bebsa rok khlai tongo, tuktak rok khe hai ono mwtai khlai tongmani tamo. Ani piyai kwlai ta. Nini piyai? Ani pi ni bwsai ta. Oh. Bo hamya kwlai? Bo hamya kwlai mani 6-7 bosor kakha. Oh. Hamya kwlai mani age to mangso bepari rok kisa masa khai tongjago. Hwnkhe bo ta boni yak rok choliliya, omoliya hwnkhe mangso bebsa rok khai manjaliya. Bo se bwsa rok bo masa bo chakiri bakiri rok kwrwijak. Boni bwsa rok kisa masa tuktak khe cholai tongo borok. Bo je nukhung chaloknai se hamya hwnkhe borok onek osubida wnglai tongkha. Nwng lukurokno tamo sana muchung? Ang lukurokno sana muchungmani hwnkhe je ani pe heno joto nukha hwnkhe kisa masa je bwkha tongnai rok chuba baijak di hwnmani ta. Khoksa khonwi. Khoksa khonwi je chukmani ta. Ani pe ni bagwi. Dara mung kha? Nini mung kha? Ani mung kha Porom Doyal Jamatia.